Alam ko, birthday mo soon, kaya gusto lang kita batiyan ng happy birthday. Ingat ka lagi. Happy birthday, Ate Makon. I miss you. Gawa daw ako ng video, kaso sabi ko ayoko sana kasi ang pangit ko ngayon. Too much breakout. Ayun, may the Lord grant the desire of your heart, and God bless. Ingat ka palagi dyan, and sana if God permit, magkita ulit tayo and magkwentuhan about kung saan. Ayun, ingat ka palagi dyan. Love you. Bye. Happy birthday, Manang Maricon. Thank you, tipinang dungdung mom, kada kami, aglalo, kada hito'y ubing. Sapay kumata, kinanayon ka nga na sa lunat, aglalo no aglakat pagubraam. Again, happy birthday and God bless you. Happy birthday, Manang. Thank you, ti. An aras mo kada kami. Naragsak ako nagkasangay mo, babe. Natin doble ito yung mensahe punta. Inaldaw kumit namin may bagbag kanyamon. Ingat ka ka na yun dito. Mo babe ang tabagbagay. Danak tulad ta dito para kanyam. I love you always, babe. Happy birthday. Happy birthday, balasan ko. Enjoy your day. Sapay ko mata, hangka maumuma kada kami, agyamang kami an anos mo nga ado. Ket. Ikarkarara naganda ka ti salon at ken exam nga agtrabaho. Ay atenda ka. Happy birthday anak ko. Aksyon kuha kay kitang tabagimit ka. Hanakam anan. Ala sing-singbut kalatay anak ko. Agang kuha ka hanakam pakadanaga. Nit ka galay bagaman alang Nagsing-singpit ka po. Happy Happy birthday. birthday.